Ydych chi'n hapus bod y trigolion Caernarfon a Cynghorydd Caernarfon wedi cael digon o wybodaeth am yr carchar newydd sy'n dod i Gaernarfon? Dwi ar cyngor dre, a dyn ni'n gwybod llawer amdan y crachar yma gwbl. Sti un munud o'n crachar i ferchaid, i'r 500, wedyn mae crachar i rwy'n arall ond. Dyn ni'n gwybod am byd digwyr amdan y crachar yma. Fedri di ddethu beth categori C prison, Richard? Wel, gen i syniad reit da di gwir, cos gen Cyneithar yn gweithio yn Maidstone Prison am dros 20 mlynedd, a Maidstone A, B oedd y Maidstone. A wedyn oedd y lawr i categori C yn diwedd amser hir, sydd nath i gadael ta 6 mlynedd nôl. So oedd y Maidstone lawr categori C, ond so gen i syniad reit da byd i categori C. Ydych chi egluro ni beth iawn? Wel, mae A a B ydi heina sydd mewn am byth a 10 mlynedd mwy. Wedyn, ar ôl nhw amser nhw dechrau mynd lawr i blwyddyn, maen nhw'n symud nhw i categori C, cael nhw barod i gadael mynd allan yn y byd eto. Ydych chi'n meddwl bod y carchar yn mynd i helpu'r cymuned, ac os ydych chi sut? Ie, mae'n siŵr wneud a helpu yn rhan gwaith, rydyn ni fel. Bydd yna lot o waith yn mynd yn y crachar, dim fatha wardens, o dda gwaith eraill yn yr swyddfeydd a bob math o bethau. Ond rydyn ni beth yn siŵr iawn, dwi wedi clywed dydyn nhw misio ddefnyddio pobl lleol yn ffordd, yn bod rhag ofn bod nhw'n nabod gormod o bobl tu mewn yn eiti allan. So dim yn siŵr iawn os ydych hwnna'n wir. Ond dwi'n gwybod anghefnitha rhi'n byw yn Maidstone, yn bell o'r crachar, so oedd hi yn cael. Ond dysgu o hi, oedd hi, so dim yn gwybod os ydy'n wahanol ni i rwy'n arall. Ond mae'n siŵr wnaeth o dod rhywun o waith wneud. Mae'r BBAC yn dweud bod 66% o trigolion carchar yn gwneud drwg tu mewn i 2 flynedd o ddod allan o'r carchar. Ydy hyn yn poeni chi gan feddwl fydd rhai o hyn yn dod allan i'r strydoedd Caernarfon? Wel na, dwi'n meddwl bod hynna yn poen llawer. Mae'n boen os dyn ni rwy'n yn gwneud rhywbeth yn dre. Ond pam nhw'n gadael y crachar, wneith nhw ata lle bynnag di adra iddyn nhw. A dim meddwl bod nhw aros yn Gaernarfon, jyst bod y crachar yn Caernarfon. So dim meddwl bod hynna yn broblem yn hyn. Dim llawer waith na mae o'n. Mae ffigurau yn dangos bod dim ond 130 o bobl o Gwynedd sy'n carchar ar hyn o bryd. Felly, can cymeryd bod y carchar newydd yn dal 1000 o bobl, ydy hyn mynd yn erbyn y rhesymau i gael carchar yma oedd i gadael yr inmates i siarad y iaith Cymraeg? Wel, ie, mae'r iaith yn pwysig a mae bynnag yn Caernarfon yn pwysig iawn. Ond y ffordd mae pethau mynd yn o lad dwi'n, mae gymaint ysgolion a pethau di'r Saesneg ddim yr iaith gyntaf mwy. So, yr un peth efo crachar mae'n siŵr. Ella, pan maen nhw dweud bydd nhw'n siarad Cymraeg, ella bydd nhw'n siarad Saesneg chwaith, ti'n gwybod nad ydw? Wedi clywed bod busnesu lleol yn mynd i fanteisio o gael y carchar yma'n Gaernarfon. Ydych chi'n meddwl fydd hyn yn wir? Ie, beth ydy, ys gen pobl pres a gen nhw gwaith yn ennill pres, nhw'n wneud nhw wario, so llawer o bobl yn weithio yna. Mae'n siŵr wneud o'n dda i dre, cos gen nhw'n pres i wario. Mae'r swyddfa National Audit yn dweud na OGC Buying Solutions sydd yn darparu nwyddau i'r carchardau y gwlad i gyd, a dillad yn dod o gwledydd fel China, ac amryw o gwasanaethau eraill yn cael ei darparu trwy prisiau wedi cytuno yn cenedlaethol. Faint felly o brynu ydych chi'n meddwl fydd y carchar yn wneud yn lleol? Wel, mae siŵr iawn yn ffordd yn neud o, bydd am llawer yn cael ei brynu yn lleol, ond bydd na dipyn, dwi'n meddwl. Bydd rhaid, cos dibynnu faint o bobl sydd yn gweithio yna. Bydd na mwy na sydd yna wan, sy'n meddwl, ia. Ydych chi'n disgwyl swyddi gyda tal uchel ddod i bobl Caernarfon? Wel, na, Dwi'n gwir. Swn i'n meddwl ar fwy o bobl yn Caernarfon cael y cyfloga llia sydd yna. Dyn nhw heb di arfer gweithio mewn crachar, dwi'n siŵr. Ella os nhw'n gweithio rhywle arall yn Lloegr mewn crachar.
Geith nhw swydd rei da, ond fel arfer sy'n ni'n meddwl na. Ydych chi'n meddwl fydd pobl heb brofiad yn y maes cael gwaith yn Carchar Gaernarfon? Wrth ni'n meddwl, mae rhaid ti cael rhywfaint o profiad bysa. Dim yn gwybod yn hyn, ond dim meddwl bysa rhaid, wel, rhyfedd i cerau mewn i Crachar i ddysgol gweithio na sydd. Gyn ti'n clem efo pwy ti'n gweithio, efo be ti'n gweithio yn ffordd. Ydych chi'n ofnus fydd Caernarfon yn cael ei weld fel tre Carchar? Hynny yw, yr adeilad gyntaf fydd yr ymwelwyr yn gweld fydd Carchar, a hefyd pe fydd yn edrych ar y we fydd hyn i fath. Un peth dwi yn erbyn di y Crachar yn hen seit ffrodo. Cos mae hwnna yn, mae lle ddannus, mae reit ar ochr y fennau. Ys am reswm i ddod yn mynd yna, bod yna hen ffactri yna, mod hynna di reswm. Di hollol erbyn y Crachar mynd yma yna. Ond dwi wedi bod i drefydd mawr lle mae yna Crachar, a dwi'n gwybod bod yna Crachar yna. Jyst bod, os di hwnna ar y ffordd i mewn i Gaernarfon, wel, wneud pawb gweld o. A bydd y bechod i gwir. Cos hynna di peth gyntaf wneud pobl sylwi. Wnaeth hyn cael effaith ar statws trefdadaeth y byd yn y dre? Dwi'n meddwl beth sy'n digwydd yn Gaernarfon ar y funud. Da ni jyst iawn a gollio yn barod efo Victoria Dock a pethau fel yna mynd ymlaen ar ochr y fennau. A dwi'n meddwl bod yna'n pwysig iawn bod ni'n gwneud mwy llanas ar y fennau a bydd y Crachar ma'r yn lanas dwi'n meddwl yn hyn.